Dokmoka Rasinja Aklam along Zonal Festival Ruptalin aningkan katalonji aphan kepangthir asai kedeng. Kardom ehem Sangkur Anglong arat aphan kapajir. Baithalangso atovar adap apor malom sovet arve kejang pen kacheleng atovar kepalangbi. Kardom, neli Karbi abirta thanmang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Zonal Festival Ruptalin aningkan alir alon pen katalondunji aphan Dokmoka Rasinja Aklam along kepangthir asai Chiti niphai kethom arni pen keklem kapangcheng pon pusi KAT News apherangke Robin Bey pen birta nangpale. Rasinja Aklam kangramthip ajok Langrai Right Wing a-polling atum BJP amaiphu Dilip Hanse lapen konchunbang Dorsing Tisso atum chepatirpi ponsi 2017 aningkan Zonal Festival Ruptalin aningkan mesen pen katalondunji aphan kapangthir asai klem ponlo. Anparta bangso kepangthir asai along Rasinja Aklam along kadokave rong kre-isi atum pen chingvai chingsai ponsi bang 35 abangphu atum pen kepangthir asai deng ponlo. Lapen maiphu Dilip Hanse lapen Dorsing Tisso atum kaningje pon ateng ke pining aningkan Zonal Festival Ruptalin aningkan mesen pen katalon kepachun ponji aphan alanglitum pen sitame un-an bor-idunji lapen keklem kedam along sitame cherap chetodunji pusi birta pachini pon. Men Sri Dorsing Tisso, neli la polling station Right Wing along neli secretary lo. Arpu lasi nelitum committee hoi pen chingvaisi nelitum labangso Ruptalin aningkan ladak Rasinja Aklam along kepachundunji aphan nelitum BJP asong ahin pen nelitum kam cherapdunlo. Chiti niphai kethom arni Sangkur Anglong arat arideng Arnam Kardom ahem mate church ahem kimi pajir pon tanglo. Labangso apharman kangpu amei ta pado pon. Dimapur asor G Sing Dihin akerap pen Sangkur Anglong along kekim Arnam Kardom ahem kimi Chiti kethom arni ingpu pon tanglo. Laso Arnam Kardom ahem BBCF Karbi Anglong Reverend Sing Ingti si jaimek ateng ingpu lapen Sangkur Anglong arat aphan panong pon. Pastor MBC Edwardson Kathar chephempo amei along lam kethan Arnam alun kelun kardom heihui pado pon. Adhorom se ne chiki. Ladak kachiniji aphan chethan pon me, Sangkur Anglong ke Taralangso Karbi People Hall anat kedam atovar adungsi do. Belek belek do, sitame netum dak John Christian Fellowship pu netum sengsi netum aphan isi labangso along le occupy mane isi nangpisi, netum Christian atum chingrumsi netum dak Sangkur Anglong John Christian Fellowship pu netum sengpon lo kecheng ke. Lapen non PO abang ke netum aphan mane inut Arnam aphan kachinghon Arnam aban pu isi G Sing pu Manipuri amonit neli hem nang visit lo, neli long vanglo, netum la kadokave netum labangso church kechikimji aphan netum dak Sangkur Anglong Christian atum an abang netum jakong avedetlo. Tame alangli Arnam amen pen kanghonsi netum aphan chuning kedamtang aningkan pen netum halabangso girja hem netum aphan establish mane netum nangrap sponsor nangpilo, nangkipiponlo, lasi kimpon pen nangrapbomsi nangkimpiponbom pen pini anke netum ketanglong, kepatanglong pen pini ke labangso Sangkur Anglong Messiah Baptist Church pen netum amen irsi netum labangso mondoli pini pen netum ingpuponlo. West Karbi Anglong District Baithalangso ahavar Chiti niphai kethom arni lethot ta adap apor malom arve kejang ajok rat atum kesung chechak nanglo. Malom sovet arve kejang pen tovar anta langbi saide pusi KAT News apherangke pen birta nangpale. Pinpur me Baithalangso pen Umru lapen Longri kedam atovar PWD asai kam pen tovar kaselam ponpedet ajok masap sole arve jang seta langbi cheman thek. Bangso ajok rat atum kedam kevang kesung pen chechak nang rintilo. Kedamtang Congress sorkar atum mesen atovar kaselam pipedet ajok rat atum BJP sorkar aphan aning chepathesi BJP aphan pahailo. Lapen non BJP sorkar nangdolo puvoiphit setame kopi apotsi non anta BJP sorkar ahin pen mesen atovar selam ponpedet ma? Lapen ke West Karbi Anglong atovar keheno do anta non anta PWD EM arpu kepek ponpedet ke manghumeme alam puta Baithalangso arat atum sorkar aphan pasimu rinti. Chiti niphai kethom arni four lane atovarpi Rengbeng along pangthekthekthe avi kave abangphu atum chainong a-ok tovarpi bithe kehijik tekang ajok ongdung arat atum aning kepung pen tovar karangkha asai kedeng. Chainong a-ok ajoine, chainong thatlonglelo pura India angkangpi along Gaurakshak atum pen kelang chari kepadopon bom aphi anta penang an adim along joijoi pen chainong kethat kanghu lapen a-ok kejor asai ta klempon bomlang. Lasonsi, four lane kacheleng atovarpi Rengbeng pu adim along avi kave abangphu atum penang an chainong a-ok tovar bithe kahijik alam pen ongdung arat atum erset prungset pen motor a-tyres me kekai lapen tovarpi karangkha asai kedeng. Labangso aputhak rat atum pen prapjin pen lapuson a-ot kachomatha atum aphan nep ingnang nangji pu kehang padopon. Birta abang ke lapu-ansi kangtonpon iklo, lahei bom tha KAT News Channel, dumi thakme, kurvangthu.